Tere! Betsafe'i jalgpalli podcast on taas teie ees ja nagu viimastel nädalatel tavaks saanud, stuudios tuttav seltskond, Gert Kams, Tarmo Rüütli ja ka Toomas lastakse jätkuvalt tuppa. Tervist! Hommik. Tere! Ehk siis meil on olnud väga minu arust ägedad hetked jalgpallis, kui me 3 nädalat tagasi alustasime umbes, siis oli tunne, et millest me räägime, kui jalgpalli ei ole. Täna on juba jalgpalli üle Euroopa nii palju, et kõik paratamatult juba ei jõua jälgida. Jah, et Eesti liiga endiselt jätkab kenasti ja jätkab ka selles mõttes kenasti, et mängud toimuvad ja mängudes toimub kogu aeg midagi, et me kohe räägime ka veidi täpsemalt, aga tänases saates teeme juttu ka põhimõtteliselt kõigist teistest liigadest, sest Euroopa jalgpall on ütleme nii, et selle nädalavahetusega, mis nüüd tuleb, võib küll öelda, et taastunud. Just. Jätame siis need õnnetud prantslased kõrvale. Ja loomulikult me tutvume ka sellega, mismoodi meie ennustused läksid ja see on võib-olla tänase saate üks põnevamaid osasid, kui Toomas hakkab rääkima teemal, miks ta jälle pihta ei saanud. Aga läheme Eesti liiga juurde 7. ja 8. voor. Mängiti ära ja kas vooru kõige suurem kaotaja, või nende 2 vooru kõige suurem kaotaja vist on ikkagi Levadia meeskond, et jätame selle Transi praegu kõrvale, aga Levadia 6 punktist võttis ära ainult 1. No jah, ma arvan, et suures pildis Levadia kindlasti rahul ei ole, et nad 6 punktist 1 said ja ma arvan, et ka Martinit tundes ta on ikkagi maksimalist ja hetkel ta selle olukorraga rahul ei ole. Eks nad peavad nüüd tegema ikkagi enda jaoks sellise analüüsi, miks see niimoodi läks lõpuks. Tammeka vastu Viik ja Flora vastu ikkagi selline võib öelda, et Flora ikkagi seljavõit sellest mängust, et üsnagi huvitav oli, et Flora ikkagi päris kindlalt selle võidu endale kallutas, aga jah, võib-olla kõigepealt sellest siis 7. voorust. No tegelikult tahaks kohe ära küsida nagu suure küsimuse. Me oleme harjunud siin iga nädal küsima, et kas Paide peatreeneri tool kõigub, aga Tarmo, sina tunned lisaks Martinile kõiki neid direktoreid, kes seal täna Levadias otsustajad on, et kas tegelikult Levadias on praegu seal kontoris päris nagu niimoodi hirmutav ringi käia? Või? No ma ei oska öelda, et nagu keda seal kui palju miski hirmutav, aga närviline on olukord kindlasti, ega seal väga nagu esialgu nagu analüüsi peale nagu mõelda ei saa, et kõigepealt tuleb need nii-öelda hoobid ära taluda ja siis edasi vaadata, et kui saab jälle tööle hakata. Aga jah, kahju muidugi, et neil see seis on suhteliselt segane, et nagu kui hakata siin Flora mängu hakata lahkama, et siis nagu ise vaatasin ka, et nagu milles see vahe siis on, et lõpuks jõudsin ikka nagu sinna Florani välja, mitte nagu ütleme Levadia nõrkuste läbi, vaid see Flora tugevus, et kuidas nagu see võistkond, kus nagu näed, kuidas see vundament on olemas, kuidas see pealise ehitus on olemas, kuidas nagu klubi on nagu saanud rahulikult arenda ja ei ole see legionäride poliitika ka nii, ütleme, aktuaalne nagu Levadias, et praegu tõesti, ma arvan, nagu Martin ütles ka, et legionärid peaks nagu andma lisaväärtuste jõudu ja sellist hiileb täppi peale panna, aga praegu on nagu pigem nagu rohkem see sagimist ja segadust on rohkem kui jõudu nagu lisatud selle legionäride poliitikaga. Nii et Flora, ütleme, pigem ma nagu nautisin Flora tugevust, kui mõtlesin selle peale, et kuidas Levadias nagu on, et ju nad teevad oma korrektiivid ja lähevad edasi. Kas saime õieti aru, et need Levadia välismaalased pigem segavad praegu Martinit? No selles mõttes, et neid nii palju on. No ma mõtlen küll, et kallid ka kindlasti. Ega see on alati olnud probleem, et nad on ju kallid, nad ju peaks nagu kohe midagi tootma, eks ole, aga kui nad ei tooda, no ega seal nagu seda aega pole kusagilt võtta, et võtame ja ehitame ja anname neile aega nii-öelda sulanduda ja nii, et see pigem nagu muutubki kohe nagu närviliseks niisuguseks reageerimiseks, et eks näis, mis saab. Taktikalise poole pealt näiteks, kui me võtame selle puhtalt protokolli ette, Levadia valdas palli 69%, nad tantsid kogu vooru peale täpseid senderdusi 11 kõige rohkem, nurgalööke 12 kõige rohkem, ehk nad justkui tegelikult kogu aeg nagu domineerisid Flora vastu, aga ohtlikke olukordi ja väravaid ei tulnud. Seega
kes õigesti tegi, kes valesti tegi? Ma tegelikult tahaksin võib-olla see asi hakkab üldse sellest eelmisest Tammeka mängust, vaadates selle eelmise Tammeka mängu koosseisu, pigem nagu tundus, et Martin tahtis anda mingitele põhivendadele puhkust, kes palju rohkem mänginud on, et Flora vastu oleks selline teatav värskuseks. Tema jaoks kaardid lõi sassi see, et Otsikava sai seal Tammeka mängus ju tegelikult punase kaardi. Ilmselt oleks Otsikava alustanud ka Flora vastu ja Tammeka vastu ta alustas nii, et Podolužin, kes tal on ikkagi üks põhikeskkaitsetest, oli varuseks. Ta pidi mingi hetk Tammeka vastu ka mängu tulema lõpuks ja ma arvan, et selles suhtes natuke võib-olla lõi see punane kaart Martini plaanid sassi ka vaadates nagu peale sellele Flora mängule. Flora mängus ju tal tagumine liin Markus Jürgenson mängis põhimõtteliselt nagu ühte seda 3 keskkaitsest. Markus Jürgenson tegelikult nagu on ikkagi põhimõtteliselt rohkem mänginud nagu wingback. Okei, Markus Jürgenson saab igal positsioonil väga hästi hakkama, selles ma ei olegi kunagi kahelda, aga ilmselt nagu ka see nüanss lõi natuke Martinil kaardid sassi. Nagu sa ütlesid, palli valdamine tänapäevases jalgpallis, see ei maksa tegelikult lõpuks midagi. Absoluutselt mitte midagi just. Mitte midagi ei maksa, loevad väravad ja loeb see, kas sul on 0 taga või ei ole. Et jah, aga siit me võime ka nagu tegelikult nagu mingi sellise loogika leida. Tulen Tarmo jutu juurde tagasi, Flora see vundament, see mäng, mida nad mängivad, see on aastate pikkune töö, nad täpselt teavad, mida nad teevad, nad täpselt teavad, mida nad tahavad teha. Nad teadsid, Levadia tuleb 3-5-2 suures pildis. Wingbackid ehk siis äärekaitsjad, võib-olla Kruglov, Elhi on üleval. Mängime kaitses kompaktselt ja rõhume rohkem vastu rünnakutele ja mitu Flora väravat siis kontrate pealt tuli, oskad sa Kalev öelda mulle? No sealt ütleme selle esimese jätame ära ja ülejäänud tulidki. Just, ja seal oleks võinud lõpus tegelikult veel tulla, et Vlassi Sinjavskil oli seal vasakul äärel mängu lõpus ikka väga palju ruumi. Rauno Alliku oli terav, vahetati välja, tuli Frank Liivak, et nendel see ütleme just nagu see äärepoolikute selline ohtlikkus sellises mängus ja sellise ütleme sellise, kuidas ma sulle ütlen, nagu sellise omadustega mängus, kus vastasel sa lased nagu initsiatiivi mingis võttes võtta, vastane toob suuremad jõud üles ja sa nõelad vastu rünnakute peale, see on nende mäng nagu. Tarmoga kas 3-5-2-ga minna Flora vastu mängima Reimil oli üldse õige valik või? No seda võib rääkida nii või naa, ma nagu ei hakka neid valikuid kommenteerima, pigem nagu ütleks, et kui sul on selline faktor nagu Vassiljev, eks ole, siis nagu siin kaardipaki segamise löömisest on ju, pannakse sul mängu alguse laksina võrku ära ja ongi sul kaardipakk segamine, nii et seal nagu see faktor, eks ole, pluss ta on veel mees, kes nagu lõpuks lööb sulle nuua selga ka, kui nagu vaja sina kuradi täppel peale panna, nii et see Vassiljev faktor on ikka superfaktor seal praegu Floras, nii et see Reimi valikute kohta ei oska midagi öelda, et eks ta ju lähtub alati millestki, ega ta lambist ei pane ju, ta mõtleb neid asju ja mis lõpuks välja tuleb, nagu alati mängu lõpus on hea. No Floral oli ikka äärte peal väga palju ruumi. Floral on seal ka kiirust või ütleme, on, kellel seda ruumi sinna jätta, et mis sa seal ruumiga teed, kui seal keegi sinna ei lähe, eks ole, aga neil on nii-öelda hetkega see vend sinna välgu kiirusel minemas ja sinna see pall mängitakse, siis neil on jah see valik ja meeste niisugune võimekus on suurepärane. Kas Flora on täna nii hea, et me näeme võib-olla sellist seisu mingil hetkel, nagu on Inglismaa Premier League'is, kus vahe on 20 punkti ja Flora domineerib tänavusel aastal täielikult kogu seda liigat? No hetkel tundub, et Flora on hea küll, aga seda ma küll nüüd ei julge öelda, et siin mingi hetk on selline olukord, et Flora 20 punktiga juhib, et küll ikkagi ka teised ma pigem arvan, et teised tulevad mingil määral ikkagi nagu järgi, on ju, et ega tegelikult ka me võime mõelda ka, okei, ma ei soovi kellegile mingid vigastusi ega mitte midagi, aga mis siis saab, kui 1-2 põhimees sul välja kukuvad, on ju. Võtame Vassiljevi ära, kes mitte ainult mänguliselt ei ole seal nagu põhimõtteliselt siuke natuke nagu A ja O, aga ta on nendel seal riietusruumis peab nagu vaimne isa olema, eks, ja eks seal mingid nooremaid vendasid ikkagi on vaja vahepeal seal nagu ikkagi tutistada ka ja tuletada meelde, kuidas asjad käivad, eks, et see on tähtis faktor nagu. Ja üks, mis kindlasti silma jääb, ma ei ole täpselt statistikat ei ole, aga minu arust Flora ikkagi üle 90% väravatest tuud kastist seest, et Transi vastu ma mäletan ühte kauglööki ja nüüd see karistuslöök ka, et ega väga palju vist kastist väljas tule, või ma eksin?
Ei, ma arvan, et suures pildis sai eksi ja kui ma vaatan võib-olla natuke nüüd tagasi nendele eelnevatele aastatele ka, et ega väga palju Flora nagu ei ole löönud, ütleme kastist väljast väravaid, pigem on läbi tsenderduste, läbi kontrarünnakute, läbi seal võib-olla mingite teiste pallide, läbi individuaalse osavuse, et aga kastist väljas, kui ma hakkan isegi mõtlema eelmise hooaja peale, siis võib-olla ma mäletan sellist 3-4 väravat, mis Vassiljev seal lõi, et üldiselt jah, mingi mees lõi karistuslööke ka seal päris hästi kastist väljas, aga praegu, üks lõi oma viimases mängus, jah. Aga praegu nagu ma ei tea, selles suhtes jah, ega nad väga palju kastist väljas ei löö. Nad on lihtsalt selle kasti jõudmise peal nii head, et neil ei olegi tekki sellist vajadust, et hakkame nüüd põmmutama kaugelt, et ehk läheb. Aga kas seda kuidagi, seda kasti jõudmist kuidagi nagu siis ei ole nagu kuidagi, kui sa mängid võib-olla väga loll lähenemine, kui sa mängid nagu sellist suhteliselt ühekülgselt, sa pead sinna kasti jõudma. Kas vastastel kuidagi siis seda nagu, nad ju teavad seda? No aga see ei ole ühekülgsus, ütleme, ühekülgne on see, kui sa pead sinna nii-öelda pusima läbi nii-öelda meeste massi ja läbi paljude söötud, aga kui sa jõuad sinna kasti sellega, et sul on, ütleme, superkiire äär, kes saab õigel ajal palli ja mängib selle palli kiirelt sinna kaitseliini selja taha, siis see kasti jõudmine nii-öelda ei ole väga kuidas vastu mängitav, ainult sa pead äärtes siis vastasega hakkama sama üks-ühele, et ta ei oleks just kiirem, et ta ei jalutaks just mööda. See kasti jõudmine, mis nemad teevad, ma arvan, see on väga, ütleme, efektiivne ja see ongi see õige, mis neid nagu edukaks teeb praegusel hetkel, et nad teistest nagu suudavad neid ületada, nagu Reim ütleski, eks ole, et meie legionärid, nad ei saanud Flora meestega hakkama lihtsalt, nagu meie mehed ei ole nende tasemel praegu individuaalselt. Jah, küsimus võib-olla on, et kui nagu sundida Flora mängima seal viimasel kolmandikul rohkem nagu positsioonirünnakut, et kas nad siis ka nii efektiivsed on? Just. Ilmselt nad on tugevamad ikkagi kaitsest rünnakusse üleminekul. No saame kohe järgmises voorus näha, seal tuleb neile Kuressaare vastu, kes ilmselgelt istub veidi rohkem oma väljaku poolel ja lihtsalt passib, kus ei ole võib-olla nii palju kvaliteeti, kes 3-4 mehega kiiresse jõuaks kohe minna. Aga me oleme Florast, Levadiast palju rääkinud, kas 7. 8. voorust, kas on mõni mäng, kus me veel midagi? No me tahaksime ikkagi rääkida loomulikult Transi ja Paide mängust. Ehk tegelikult see voor ju pakkus neid nii-öelda skandaalseid hetki, millest räägitakse päris palju, et meil on siin otseallikalt võimalik küsida, oli siis penalti või ei olnud? Tegelikult ju ei olnud, eks? Kohtunik vilistas penalti ja mina ütlen, et nii kaua, kui meil ei ole varri, selliseid otsuseid tuleb mängus ja see käib jalgpalli juurde ja see jääb jalgpalli juurde. Ma arvan, et te kõik olete minuga nõus, et kui varri ei ole, siis sellised asjad mängudes juhtuvad ja see on juhtunud läbi aegade, see juhtub edasi ja minu jaoks mina olen Kamsiga nõus, ma olen ka põhimõtteliselt varri vastane, vaadates, mis varriga on toimunud siin viimase paari aasta jooksul, et kõik need mänguseisakud ja tähistamised, mitte tähistamised. Ta on kahtlemata ausam, eks, aga ta ikkagi natuke seda jalgpalli emotsiooni mõttes võtab nagu ära, jah, et aga selles suhtes ega nagu ma ütlesin, et neid asju nagu juhtub ja see on ka mingis mõttes nagu mängija intelligents, kui sa sellisest olukorrast oskad selle pendla enda meeskonnale nagu välja võtta. Ja sama oli ju põhimõtteliselt Levadia Tammeka, see Levadia päästis punkti omale sulusisu väravast, eks? No jah, jällegi jõuame tagasi sinna, et oleks varr, oleks võib-olla need otsused teistpidi, aga tänasel hetkel meil varri ei ole ja need otsused on nii, nagu nad on. Tarmo, kas Eesti liiga vajab varri? Ma arvan, et ei vaja, ma arvan, et tegelikult varri pole üldse vaja, et nagu ainult see piisab sellest väravajoone tehnoloogiast, mis ta oli, et oli näha, et pall põrkas ülevalt alla üle joone või mitte, eks ole, see nagu värava lugemine, loomulikult see võiks olla, aga neid momentid tagasi kerida ja seal vaadata, kas see oleks nii külaruki peale või läks ta nüüd õla peale, et nagu ma ei arva, et seda varri väga vaja on. Jah, selle väravale tehnoloogiast me jõuame täna rääkida ka veel. Aga rääkides veel sellest mängust, see oli väga hea jalgpall, mis seal mängiti
selline atraktiivne, hea palliga mäng, oli emotsiooni, oli selliseid hetki, kus seal ikkagi punt kokku tuli, natuke seal 11 nügiti ja selline väga huvitav mäng, mida vaadata. Ütlen ausalt ära, et mängu lõpus mul nagu juba tundus seal 2-1 peal, et mul neid halle karvu nagu tuleb nagu pähe ainult juurde ja juurde, et tribüünil on nagu sageli isegi raske. No praegu oled juba käinud juba ennast värvimas juukseid. No korra käisin jah, et hea jalgpall oli ja nagu ma ka eelmine saade tegelikult ütlesin, nagu Narval on väga head nagu, neil on hea materjal nagu sellest meeskonnast tegelikult, et nagu kuidagi nagu ma ei tea, mis asi see on, et mis neil seal puudu jääb, et samamoodi nagu meie vastu nad mängisid head jalgpalli, palliga sellised enesekindlad, nagu Tarmo ütleb, et vahest, kui sa sinna Narva lähed, väljak on kehv, aga nad ikka panevad selle siis ma julgen ikkagi öelda, et kui me toome võrdluseks, et sa ütled, Transil on nagu kõik olemas, aga mängu ei ole, siis Kuressaares justkui ei ole kõike olemas, aga mängu ju on. Kuressaare võttis jälle viigipunkti ja võidu, eks, et võttis 4 punkti sellest 2 voorust ja kui sa siin ütlesid, et vaata, kus vangerdas peatreener pannes Tutki ründesse, mis on ju tegelikult pull liigutus, iseenesest sellised asjad on kihvtid ju, kihvtid. Jah, kui me siin naljaga pooleks alustasime, et Levadial on seal võib-olla kontoris pingelised hetked, siis Transi kontoris ilmselt käib ikka kõva möll. Arvestades, et järgmises voorus tuleb Levadia ka Narva külla, sealt punkte taaskord võtta väga raske, eks ju. Aga ma nagu ütlen veel kord, et ma nagu tõsiselt olen nagu üllatunud, et kuidas nagu Narva hetkel seal tabeli põhjas on, et see jalgpall, mis nad nagu Paides näitasid, et arusaamatu nagu, et nad mängisid head jalgpalli, mõlemad meeskonnad mängisid nagu head jalgpalli, et seal ei olnud mingit sellist hetke, et Narva oleks nagu lihtsalt oma poole istunud ja oodanud enda momenti, eks. Nad mängisid head jalgpalli, atraktiivset jalgpalli ja nagu ma ka eelmine saade ütlesin, et see Ofosu Apia tagasitulek on neile andnud jälle sellise mingi tõuke juurde ja seda oli ka nagu Paides näha, on ju. No aga Tarmo, siin noormees ütleb, et ta ei saa aru, miks need seal taga on, seleta meile ära siis. No see ongi see nii-öelda kultuuritaust või kuidas öelda, nagu nende meeskond minu silmis nagu ei ole niisugune veel soliidne meeskond, et nad on niisugused, ütleme, üllatuspakkujad ja heade tulemuste tegijad, vahesekkaga hea mäng, aga nad ei ole muutunud niisuguseks meeskonnast, kes on nagu minu silmis soliidne. Vaat ma nüüd tulen Paide juurde, Paide hakkab vaikselt muutuma. Just, ma tahtsin vahele hüpata, et 3 võitu järjest. On. Ja Kalju vastu siis see 1-0, mis oli selle vooru kõige selline tulisem matš kahtlemata, kui me võtame Flora Levadia ka veel, aga see ka siis, ehk see vigade arv selles mängus, teile 16 ja Nõmmele 14 vist oli, et tõsine tampimine, 30 viga ei ole vähe. Ei ole vähe aga ma julgen nagu selle panna ka natuke selle arvel, et väljak on seal väiksem, kunstmuru, õues oli 25 kraadi, see pall seal tegelikult ju väga hästi ei liigu, eks. Ja mängijad on ju üksteisele kogu aeg lähemal. Nõmme Kalju mängib sellist sirgjoonelisemat jalgpalli natuke ja seal on hästi palju sellist kontaktist mängimist. Teine poolaeg võib-olla, Kalju oli 1-0 taga, loomulikult nad hakkavad ju kiiremini neid jõude sinna ettepoole viima ja sellest tulenevalt tekibki võib-olla see selline ka vigade arv, et seal oli palju taktikalisi võib-olla selliseid vigu ja mõned vead olid ka sellised, et võib-olla poleks pidanud viga andma, eks. Aga päris hea on praegu kontoris käia 3 võitu järjest või? Kalju peatreener, jättes siin kvaliteethuumori kõrvale, siis Kalju peatreener Kristal ikkagi peale mängu läks konkreetselt närvi, vähemalt mina kehakeele harrastuseksperdina nägin seda, kui reporter küsis, et kas see pika palli ettelöömine oli nagu teadlik valik. Kristal üritas seda siis nagu vastata sellises võtmes, et palli mängiti ette ründajale või kes iganes ründajana mängis ja see pall lihtsalt ei püsinud seal ja sellepärast jäi sellise primitiivse jalgpalli mulje, aga tegelikult ju Kalju häda on see, et ega neil ju päris korraliku ründajat täna satsis polegi. Jah, eks me selle üle võime siin vaadelda nii ja naapidi, et Peeter Klein tegelikult teine poolek mängu tuli, kes on puhas ründaja. Esimene poolek ta alustas üleval Homutovi ja siis äkki oli see Amir Nacho, kes selle Homutovi nagu siis kõrval või natuke all seal toimetas, et
pigem Homutov ja Nacho puhtad ründajad ei ole, ma olen ikkagi sellega nagu nõus. Ja Klein on ka äsja vigastusest tagasi tulnud ja noor ründaja Tamm, seal on FIFA taga äkki on mingid paberid hetkel, et nad teda kasutada ei saa ja Brasiilia see poiss. Aga arvad, et see Tamm oleks nagu tänases nagu olukorras abiks? Noh, eks see oleks mingi lisakäik, Marko oleks kindlasti juures. Ütlen täiesti nagu ausalt, et mina väga palju seda Tamme mängimas ei ole näinud, aga kui mängija ikkagi käib ära Šveitsi kõrgliigas, siis temas peab midagi olema. Saame näha, väga huvitav oleks näha, et kuidas see Tamm nüüd siin Premium liigas mängima hakkaks. Jah, kõik võib-olla ei tea, aga siis noormehe nimi on Alex Mattias Tamm ja on tegelikult Kalju juures tagasi, aga mingisuguse paberi bürokraatia pärast ei ole lubatud veel väljakule, nii et Kaljul nii-öelda ootel mingisugune lisakäik tõepoolest on. Kuule, aga me teeksime liiga ja kindlasti tulevikule ja Tammekale, kui me nende võite ei mainiks, et selles 8. voorus Tammeka siis Transi vastu 1-0 ehk et 3 punkti, ükskõik kuidas see tuli ja tulevik Leegion 2-0. Leegionist me rääkisime siin nii-öelda, kui see hooaeg uuesti pihta hakkas, et see on kõva sats, aga ikkagi näitab seda, et ei ole meistriliigas mängimine lihtne asi. Kooliraha on vaja ära maksta ja Leegion seda kooliraha praegu ma arvan maksab. Jah, Leegioniga on täpselt nii, nagu ma olen tundnud või tunnetanud või selline, et ei ole neid nagu jutte väga palju vaja, et on vaja nagu teha tööd ja vaadata, mis saab, et ei tea täpselt, kas see nii või no. Aga Viljandi puhul loomulikult, Viljandi on samamoodi nagu siin Paide, eks ole, minu silmis soliidne sats praegu. Need teeb oma asjad ära, mis on võimete kohased ja mõnikord on valmis ka ületama ennast, mõnikord läheb ka luhta, nii et aga see on nagu meeskond, kes nagu baseerib kindlas linnast, esindab seda nii-öelda mullimaad seal ja on väga väärikad, et Viljandi suhtes on hea meel, et neil on hästi läinud. Ja jällegi, vaadates seda Viljandi ütleme, viimases mängus võitsid Leegioni, enne seda mängisid Floraga, kaotasid 3-0. Esimene poolek oli seal Flora Viljandi mängus mängu nagu küll. Flora esimene poolega juhtis 1-0, kui Flora teise poole algus oli seal äkki 54 minutit 2-0. Sander Post juba võib öelda, et vist kogenud peatreenerina mõtles kohe juba järgmisele mängule, mis neil oli Leegioniga tulemas. Mingid vennad said seal kohe puhkama ja Leegioni vastu, sest et eks sa ju näed Flora vastu 2-0, täna läheb nii, aga mul on juba 2-3 päeva pärast uus mäng tulemas, mul on vaja, et mehed värsked oleks ja Leegioni vastu 2-0 võit ja punktid kodus. Jaagu. Nii on jah, et järgmise vooruni on veidi rohkem aega, et siit tegelikult on võib-olla sobib minnagi vaatama, et mis nüüd peale jaanipäeva juhtuma hakkab, et Paidel kas võiks isegi välja öelda, et on võimalus võtta 4. järjestikune võit, sest see sama Leegion, kes ei ole väga hästi käima saanud, tuleb teile sinna Paidesse külla. No eks me tööd ju selle nimel teeme, et me selle mängu võidaksime, aga nagu me siin siiani tegelikult selles liigas näinud oleme, et siis tegelikult siin midagi kindlat ei ole ja ikkagi läbi sellise igapäevase töö ja selle plaani, millesse sa usud, selle igapäevane selline lihvimine, et see toob ikkagi nagu päeva lõpuks edu, et kindlasti on vaja selleks mänguks väga-väga hästi valmistuda ja Okay, kas see 10-päevane paus üleüldse? Kas see tähendab seda, et liiga nagu arvas, et meestele võiks ikkagi jaanipäeval paar päeva puhkust ka anda, et saaks tantsida ja üle lõkke hüpata või? No ma arvan tegelikult, et enamus meeskondadel siin jaanipäeval puhkust ei ole, kui sa täpselt nüüd neid jaanipäeva kuupäevasid vaatad, et 27. on juba mäng. Ja 26. on 9. vooru esimene juba. Et pigem ma arvan, meeskonnad puhkavad kas see nädalavahetus, mis nüüd siin meil iga hetk algamas on, või siis juba anti peale seda kolmapäevast vooru juba mõned päevad seal natuke hingamiseks. See võib ju, ütleme siin samas, need meie Leegionid ja Transid ja neil võib ikkagi natuke võib-olla peas ka asjad paika loksuda, et kuidagi nii-öelda tekib mingi rahu sellel ajal ja tuled hoopis teise meeskonnale tagasi. Jah, kindlasti võib, ega seda me ei oska vaata öelda, et ma arvan, et ega kõigile ikkagi mängijatele seda hetke praegu siin vaja oli, et natuke hinge tõmmata, et mängude graafik tegelikult on olnud ikkagi päris nagu tihe. Tarmo, sinu ülipika karjääri jooksul sellised pausid, kui sisse tulevad, kas sa tunnetad alati, et seda nii-öelda meeskond tuleb paremana tagasi või peab ikkagi nii-öelda murelik olema, kuidas tagasi tullakse? Sõltub, mis sa seal pausi ajal teha saad, et kas sul on mingi väike niuke
olla koos meeskonnaga ja midagi seal sättida või sul on lihtsalt, et mehed on laiali ja siis tulevad, et paar päeva ja mängud jälle. Nii et see sõltub, see on nagu erinev siin midagi nagu heetada ei oska. Aga sinu käekirjas sellise pausi ajal sa lasid meestel minna või hoidsid ikkagi kogu aeg koos neid? Nii-öelda igapäevaselt? Nagu. Teatud aja tuli ikka laiali minna. No sa olid ikka selline kuri treener ju. Ei, ma olin väga kuri, aga et tuli minna laiali tõesti, aga ma tean, et mis said mõjutada, ütleme, teatud niisugune juulikuine paus oli väga okei, et tihtipeale tehti sinna mingi laager, siis tulid, siis olid juba mõned asjad saanud ära teha, sa teadsid, et midagi on nagu koos nagu muutunud või sa oled kujundunud midagi. Aga lihtsalt see paar päeva sinna, see on rohkem nagu keha puhkab või et seal midagi nagu suurt ei muutu. Nii et juulikuine paus nagu tavaliselt on ikka niisugune suvest ikka meelde jäänud, et mis siis sai tehtud, kus laagris käidud ja kui kaua ja nii edasi. No see 9. voor, kui ei oleks nii palju üllatusi juba sel hooajal näinud, võiks öelda, et seal on suhteliselt kindlad favoriidid kõigis paarides, välja arvatud see kõige esimene mäng võib-olla, kus on siis Tammeka, Nõmme, Kalju, eks ju, Tartus. Et muidu on siis Paide võõrustab Leegioni, Trans, Levadia, Tulevik, Tallinna Kalev ja Kure Flora, et muidu võiks arvata, et me teame, kes need mängud võidavad, välja arvatud Tammeka, Kalju. No ma täna Trans-Levadia puhul ka ei oskaks öelda, et seal ikkagi Levadial ei ole ka ju asjad hästi, nagu me siin saadet alustasime, et justkui ikkagi põnevaid vastasseis on selles voorus ka. Aga jah, ma arvan, et Eesti liigaga võib-olla täna on need jutud räägitud, et ma usun, et meil on jätkumas ikkagi väga põnev hooaeg ja kuigi Flora on siin 6 punktiga nüüd eest ära saanud Levadial, siis seal kohe Levadia seljas on Paide ja Kalju 15 punktiga, nii et meil on ikkagi läinud tihedamaks ja nagu ütlesime, Paidel ikkagi võimalik võtta siit veel 3 punkti juurde, kes teab, võib-olla näeme Paidet tabeli teisel real, kui me järgmine kord juba kohtume. Ja siis teeme eraldi saate nagu ainult Paidest, et Kalev on nagu seda nii kaua oodanud siin. Ja selle teeme niikuinii ära ja aasta lõpu saade tuleb ka ainult Paidest, nii et püsige lainel. Aga tagasi pausilt on siis Inglise liiga ja alustas tegelikult ikkagi kohe suhteliselt mürinaga. Oli nagu selliseid skandaalseid mänge ja skandaalseid hetki mängudest ka. See läheb täna edasi, täna õhtul juba tuleb skandaale rohkem, kui Tottenham Hotspur mängib Manchester Unitediga. Jah, meil on siis Premieris toimunud nüüd ka peale pausi 2 esimest mängu. Esimene oli siis Aston Villa Sheffield United, kus me saime nagu lihtsalt tehnilistel põhjustel ikkagi suure skandaali ja teine oli siis 2, ikkagi nimetame suure vastasseis, kus Arsenal taaskord tõestas, et nad suure kuuiku vastu võõrsil võita ju ei suuda. No nii kaua, kui Arsenal hoiab oma meeskonnas jätkuvalt David Luisi, siis nad ei jõuagi sinna, sest see mees, ma jään enda sõnade juurde, ei ole täna enam Inglismaa liiga materjal. No, kui me nüüd hakkame seda City ja Arsenali mängu siin lahkama, siis vaatasin ka seda mängu. Luis tegelikult ju seda mängu ei alustanud. Keskkaitse sai vigastada, oli see Maari, kes seal vigastada sai ja Luis tuli varus sisse ja poole lõpus ikkagi. No põhimõtteliselt loeme need minutid ikka sõrmede peal kokku. Ta tuli umbes 25. sisse ja 49. sai punase. Ja, et väga pikalt ta nagu väljakul ei viibida ei jõudnud ja selle aja jooksul ikkagi esimese värava ehitas City'le ära. Poole lõppu. Siis just poole lõppu riietusruumi värav kaasa, Sterling pealsega vajutas ilusti ära ka, ega palju tal vaja ei olnud. Ja siis muidugi punane ja kõik. No klassikaline selline vana inimese viga, et pall lendab su poole ja sa lihtsalt ei saa aru, kuhu ta täpselt lendab, sa lähed nagu sinna keha ette panema, pihta ei saa, eks ju, ründaja on juba hetkega selja taga. Ehk et David Luisis saab väga palju ja kes tahab, see leiab ka kindlasti internetist nagu meeme, et selles mõttes Arsenalil tõepoolest see hooaeg nii-öelda jätkus jälle Arteta käel, mitte kõige paremini tuletab meelde Arsenal alles 9. kohal praegu. Ja tegelikult ju Arsenali probleem juba kuidagi aastaid on olnud need keskkaitsjad, et väga huvitav nagu kuidas ei leita sinna päeva lõpuks nagu sellist kindlat meest, kes need asjad seal taga toimima paneks, et praegusel hetkel Luis ja mängist Mustafi äkki tal. Et ega Mustafi ju ka tegelikult nagu väga hästi seal Arsenalis ju üleliia hästi mänginud ei ole, et tal ikka on ka tulnud igasuguseid apsakaid seal sisse.
ja mis veel nüüd nagu huvitav saab olema, on see, et seal mõndadel meestel ka leping hakkab lõppema, üks on nendest ka David Luiz, ta rääkis ka nagu natuke sellest lepingu nagu saagast siis peale seda mängu, et natuke justkui see oleks ka seganud teda, aga ma arvan, et Arsenali jaoks tegelikult tänasel hetkel ei ole probleem see, kas nad David Luizi kirjutavad alla või ei kirjuta. Neil käivad ka Aubameyangiga lepingu läbirääkimised ja noh, ma arvan, et Pierre-Emerick Aubameyang sellega nagu väga nõus ei ole, et ta mängib 9. liiga meeskonnas hetkel Premier League'is, et siin on kindlasti nagu Arsenalil väga-väga keeruline olukord seda meest kinni hoida. Jah, Arsenali siis lahutab sellest 4. meistrite liiga kohast 8 punkti, 5. mis võib-olla viib meistrite liigasse, lahutab 5 punkti, nii et Arsenalil on ikkagi väga keeruline praegu see hooaja lõpp niimoodi ära mängida, et nad Euroopasse saaks. Ei tee kergemaks see ka, et selles samas mängus said paar meest veel vigastada. Granitsaka ja Mori, jah. Jah, ehk et selles mõttes ja tõesti üllatav on see, et mehed ei suuda suurte satside vastu võõrsil võita, et seal statistikul lugesid kokku mingi 2000 päeva ei ole nii-öelda selle suure kuuiku vastu võõrsil võidetud. Kogu kuuiku vastu, jah. Jah, nii et väljas just nimelt, nii et ja mis oli veel tähelepanuväärne, mehed ju ei teinud, Arsenali mehed ei teinud mitte ühtegi raamidesse peale lööki, noh, see on siis mingi viimase 3 aasta jooksul jälle esimene selline mäng, nii et see näitab ka, et kui palju nad üldse seal mängus olid. City tegi enda oma ära ja võib-olla City siuke esimesed 20 minutit oli võib-olla selline mängurütmi otsimine ja selline sellesse mängu sisse elamine, aga City jaoks nagu kulges kõik täpselt nagu nii, nagu nad tegelikult ikkagi tahtsid, et mängisid enda seda kindlat asja ja tegid seda hästi. Selles mõttes on see Arsenali saatus ikkagi kuri, et kui me mäletame siin Wengeri viimaseid aastaid, kui kõik iga nädalavahetus oli Wenger out plakat igal pool seisis ja oleks Arsenali fännid kujutanud ette, et asi läheb veel hullemaks, kui see mend ära läheb, et tegelikult on ju läinud. No kuidagi suur organisatsioon, aga ei suuda seda nii-öelda püramiidi tippu ei suuda mängima panna. Jah, neil on olnud need Wengeri järgsed aastad on ikkagi keerulised olnud, et oli selle Emeriga seal keeruline ja noh, okei, see nüüd, et Arteta selle töö üle võttis, et seal võib-olla sa ei saagi võib-olla kohe nüüd nagu oodata, et kõik asjad toimima hakkaks, tal on ka nagu natuke aega vaja, tal on võib-olla aega vaja meeskonnaga ettevalmistust teha, et kõik need ideed, mida ta seal rakendada tahab, et meeskond saaks selle kõik kätte, et võib-olla praegu see tuli kiiresti uus koht, ta tuli ju tegelikult City abitreeneri positsioonist tuli peatreeneriks, et ilmselt ta tahtis seal, noh, tal on enda mingi käekirja. No järgmine hooaeg. Ilmselt ta saab öelda, et suht katkine meeskond. Just, et ta vajab ettevalmistust ikkagi koos meeskonnaga ja seda, et ta saaks selle meeskonna komplekteerida ikkagi enda käe järgi. No nii on, muidugi Premier alustas mänguga, kus omavahel olid vastamisi Aston Villa, Sheffield United ja ilmselt siin võib-olla väga palju meie vaatajate hulgas selliseid nagu hardcore Sheffieldi või Villa fänn ei ole. Sheffield Unitedil üks on, ma tean. No mõni ikka. Saaremaa mees, kus juures mänginud ka ise seal. Ai nii, Mihkel Aksalu siis ilmselgelt. Mihkelile siit terviseid, aga tõepoolest see mäng, kuigi ta lõppes 0-0, siis ikkagi üllatavalt palju ja väga ootamatul põhjusel kõneainet meile pakkus. Eks see oli siis see mäng, kus värav selgelt oli, aga kohtunikul kell ei surisenud käe peal ja seda ei loetud. Aku oli tühi või? Ühesõnaga, ei. Ärme nüüd nagu selles mõttes nagu lappama lähe, et seal oli nii, et Hawkeye mehed tegid ametliku vabanduse, ütlesid, et seda olukorda pidid kontrollima 7 kaamerat. Ja kuna see pall, noh siis ilmselt tehnilistel põhjustel, kuna see pall oli seal posti kõrval, mängid olid ees, siis need 7 kaamerat kokku ei suutnud ära tuvastada, et see pall käis üle. Nii et nad nagu tegid ametliku vabanduse, ütlesid, et varasema 9000 mänguga, mis nende Hawkeye süsteem on töötanud, ei ole mitte kunagi sellist asja juhtunud, et seal ei olnud põhjus selles, et kuskil oleks elekter välja lülitatud. Ma saan aru, jaa. Michael Oliveril oleks kellapatakad tühjad olnud, vaid seal oligi konkreetselt süsteem vedas alt, sest ei katnud ära. Hawkeye töötab, eks ju nii, et sul on hästi palju kaameranurki, mis peavad ära fikseerima, kas oli üle või on. Ja need 7 kaamerat, mis konkreetselt seda väravat, seda nurka jälgisid, ei suutnud seda ära teha. Ja nüüd on minul järgmine küsimus, miks VAR ei sekku sellistesse olukordadesse? Just, siis on meil see VAR ja siis jäetakse ikka see värav lugemata olukorras, kus see värav oli ka tegelikult mängus ju silmaga näha, et see pall käis sees, see oli ju näha mulle koju. Ma pean häbi tunnistama, kas praegu peale pausi Premier kasutab VAR ikka või?
miks ei peaks kasutama? Ja ei, selles mõttes, et VAR mingi kokkuhoiu koht oleks, aga et kui tõepoolest VAR ei sekku, siis see on seda põnevam. See on ehe näide, see, kuidas Michael Oliver seda ikkagi ise, olles kogenud kohtunik juba sellest ajast, kui veel kella käe peal ei olnud, et sa pead ikkagi kuidagi lõpuks ikkagi ei saa ju ainult tehnika peale kogu aeg loota, et sa näed ju, et on värav, siis võta see värav ära, et see on enam-vähem sama. Aretatud, õpitud abitus. Abitud, see täpselt see, milleks kogu meie inimkonda praegu tehakse saamatuteks. Inimesed sõidavad Virtsu prammi peale, panevad endale Waze'i, et nad ei saa aru, millal mis kellad kohale jõuavad. Et see on niisugune õpitud abitus. Ma olen väga-väga kuri selle peale. Lugesin peale mänguga natuke Inglise meediat ja Mark Clattenburg tegelikult seal ka ikkagi käis välja selle mõtte, et VAR oleks pidanud sekkuma seal, et ikkagi see info oleks pidanud jõudma sinna, et see pall oli väravas, et väga huvitav nagu, miks see nii läks. Aga Tarmo, sa nägid seda, kas ajas marru ka, ütleme, kui sa panid ennast sinna selle Sheffieldi nii-öelda treeneri pingi peale nagu mõtteliselt? No seda nii ei saa öelda, et nagu kui sa oled seal asja sees, siis on see teistmoodi reaktsioon ja kui sa seda vaatad kõrvalt, sind see ei puuduta, siis nagu muidugi, aga ma nagu, eks see on niisugune pudru ja kapsad, need varid ja kuradi värgid, aga ma ütlen, et eks seda väravat ikka peaks kuidagi olema võimalik lugeda nii, et ta on õigesti nagu otsustatud. Paneme konteksti ka, et kui Sheffield oleks saanud siit 2 punkti rohkem, viigi asemel võidupunktid, oleks ta hetkel 5. kohal. Just, ja mängib Euroopa kohtadele. Jah, et see ei ole niisama naljamäng. Ja seal nagu, ütleme ka Aston Villa jaoks ju tänaseks hetkeks iga mäng on ju kulla hinnaga. Ükskõik, kas sa saad sealt 1 punkti, kas sa saad sealt 3 punkti. Kunagi jõuame sinnamaale ka välja, et nagu, et värav loetakse ära tagant järele, et nagu vaadatakse kõik üle tagant järele, saad aru, et nagu... Ei, aga me oleme näinud, sellist totrust me oleme juba näinud, kus tullakse pool ajal penaltit lööma, et seda me oleme juba näinud. No võt. Võta siin kinni, mis see ilmselt läheb selle sama skeemi alla, et vaata, kui kohtunik on mingi otsuse teinud, et siis isegi kui telekast ja pärast kogu maailm näeb, et seal oleks pidanud punase andma ja kui ta reageeris kuidagi ja kas või vilistas, eks ju, või andis kollase, siis seda punaseks tagantjärgi kunagi enam ei panda. Aga tõepoolest, et 2 esimese mänguga saime kõvasti jutuainet, City 3 punkti võttis, Liverpooli ta kinni ei püüa, aga vaatame kiirelt üle, mis meil nädalavahetusel ees on, et meil on täna õhtul 2 järgmist mängu. Norwich, Southampton ja Tottenham, Manchester United. Jah, nendest siis selgelt meie nagu uudiste sellise kriitilise piiri ületab kindlasti Tottenhami ja Manchester United omavahel mäng, et Tottenham küll ka samamoodi nagu Arsenal seal oodatust madalamal kohal 8. hetkel ja Manu samamoodi võitlemas siis nende Euroopa või meistrite liiga koha pärast hetkel 5. kohal. Ja siis omakorda lisab sinna muidugi elevus see, et Mourinho läheb siis, või ootab külla oma eelmist meeskonda Inglismaalt. No see juba on natukene siin Mourinho juba öelnud, et Manchester Unitedil seal suuri võimalusi ei ole. Ma ei tea, ma isegi panin selle mängu kuidagi endale sellesse saabuvasse ennustustabelisse. Küll ma arvan, et ma panen sellega mööda ka, aga ma ikkagi panin. 2 viimast omavahelist Manu on võitnud kõigi nende ka, ega Manul pole ju olnud kõige paremad ajad ja detsembri alguses Manu võitis kodus. Rashford lõi mõlemad 2-1 võidumängus ja siis, kui mängisid eelmise aasta jaanuaris, siis samamoodi 1-0 mängus Rashford lõi värava, nii et seal on ka oma selline, Tottenhamil oma selline nagu, kuidas ma ütlen, nagu kollikuju sellest mängust võtta. Tottenhamil on iseenesest paus väga hästi mõjunud just selles. Vigastatud mängijate koha pealt, et aga hakkasin siin mõtlema nagu natuke sellele, et võib-olla tegelikult Manchester United jaoks siiski võib-olla kõik nii hästi ei ole, et nüüd nagu tagasi on Pogba ja Ole Gunnar Solskjaer peab kohe hakkama seal mõtlema, kuidas ta seda Pogbat sinna meeskonda nagu siis sättima hakkab, et mis positsioonile ja kuhu ja nii edasi, et just kui enne seda koroonat see Manchester Unitedi mäng läks ülesmäge, et nad leidsid sellise hea koosluse ja mängisid hästi, et nüüd Pogba on tagasi, et saame näha, kas need mõjud on positiivsed või negatiivsed. Tarmo, mis pilguga sa vaatad selliseid suuri klubisid, kus staarmängijad ja peatreenerid kuidagi omavahel nagu kokku ei jookse, et kas sa mõtled, et oleks mul sellised mured või pigem sa tunned ikkagi peatreenerile kaasa? Ei, ma lihtsalt saan aru nende, ütleme,
elust, et kuidas nad sellega toime peavad tulema, et eks see on ju näha, et nagu see just Pogba näide siin, et seda ma olen ju pikalt vaadanud, et kuidas seda meest nagu saaks nagu panna tegema kasulikke asju ja õigeid asju ja mõnikord siis sähvatab ja vaatad, et imeline mees. Aga väga raske on niimoodi kõrvalt neid asju hinnata, pigem jah, et nagu vaatajal on üks seisukoht ja nendel inimestel, kes igapäevaga sellega peavad tegelema nende asjadega, neil on teine situatsioon ja teine kuradi nii-öelda vaade asjadele, aga loomulikult staaride sulandamine meeskonda, see on üks võib-olla nagu öeldakse. No sul on raudselt olnud sinu karjääri sees umbes sarnane case, kus sul oli klubis mingisugune vend, keda sa pidid nagu kuidagi eraldi manageerima. Nii-öelda mädaõun riietusruumis. Ja Floras tal oli üks. Ta ei pea olema mäda, aga selles mõttes, et vend on ikkagi nagu juba enda arvates võib-olla suurem staar, kui ta päriselt on, mis iganes. Floras sul oli üks, vaata, parem kaitse või parem äärepooliks, sa ise pidid otsustama, kus sa panete? Ei, ma ei tea, mul on neid erinevaid olnud, et nagu mul pole päris niimoodi nagu nugade peale pole kusagil läinud, et ma olen kuidagi hakkama saanud. Ma isegi aastat, ma praegu ei tule kiiresti nagu pähegi, et keda te nagu silmas peate või mis? Ei, ma pidasin ennast. Sina olid, saad aru, sul ei ole nagu varianti halb olla, sellepärast sul on see lastetuba on nii hea. Ja täpselt see, pluss sul on võimekus, sul on teatud võimekus ja jalgpallis, mis on vajalik ja selle peal tuleb siis ju ratsutada, ega seal midagi välja ei mõtle, ega keegi pane sind tegema seda, mida sa ei ole nagu, mis ei ole sinu tugevam külg. Aga selles suhtes väga hea küsimus tegelikult, et võib-olla ma olen Tarmo all mänginud nagu, et mis mulle nagu kõrvalt alati tundus, et Tarmo oskas väga hästi nagu inimesi manageerida või nagu oskas väga hästi nagu näha neid olukordi, kus on vaja sekkuda, kus on vaja kellegile midagi öelda, kus on vaja kellegile anda midagi infot, et ta oli väga hea selline nagu inimeste nagu tundja, et ma nagu kõrvalt vaatajana ka võin nagu öelda, et kunagi ma ei näinud, et keegi oleks olnud selline probleemne tema meeskonnas. Ei nii see pidi olema, kui me mõtleme, millise meeskonnaga me jõudsime EM-i play-offi välja, eks ju. Et ta oskas luua sellise väga hea koosluse ja need inimesed seal kooslused töötasid väga hästi ja need inimesed... Ma arvan, et me peame Tarmost ka eraldi saate. Tarmost teeme ka eraldi saate. Aasta lõpus tuleb meil mitu siin selliseid tipphetki. Aga läheme selle sama nagu selle Pogba jutu juurde korra, et Toomas on ju korduvalt öelnud, vähemalt teravestlustes, et tema jaoks on Pogba kõige ülehinnatum mees. Koondises aga selle eest ju on ju tipp-topp, eks, et tuli ju maailmameistriks ka, et kuidagi mingites kohtades tuleb väga hästi välja, aga klubi eest ei tule. No natuke see igapäevaelu iseloom on natuke teine, eks ole, kas sa tuled koondisse, kus sul on lühike periood, kus nii-öelda tuleb võtta maksimum või see, et sa pead iga päev käituma korralikult, tulema õigel ajal, tegema asju nii nagu mehed nagu kõigile nagu sobiks. Ja kui sa selle sisse siis ei pane ennast, siis tekivad konfliktid ja tekib see nagu, ma ei tea, eks mõned on staaritsejad ja erinevad iseloomud, aga see töö iseloom on erinev, kas sa teed seda igapäevaselt klubis või teed sa seda nii-öelda koondis, see on nagu niisugune lõppkokkuvõttes nagu pidupäev või ikkagi nagu niisugune eriline situatsioon, mitte rutiin. No, emotsionaalne foon või selline kõik on veidi teine kindlasti. Ja, aga vaata, seal võib-olla on nagu see koht ka, et kas nagu kuidas nagu ütleme Didier Deschamps nagu Popkat kasutab seal ütleme Prantsuse koondises, mis positsioonil ta kasutab või kuidas nagu Solskjaer kasutab teda Manchester Unitedis on, et seal võib ka see nagu vahe tulla, et justkui ühte formatsiooni mingile positsioonile ta sobib paremini, kui ta sobib jälle teise formatsiooni, et tegelikult kui me vaatame Juventuse aegasid on ja, siis ta oli väga hea seal. Just. Ta oli väga hea seal ja Juventus mängis teistmoodi, kui mängib Man United. Et seal on ka kindlasti mingid sellised kohad. Ometi jääb mul selles mõttes nagu arusaamatuks, et kuidas sellistes klubides siis tehakse neid kümneid ja kümneid miljoneid maksvaid otsuseid ja tuuakse mees, keda ei panda mängima selle koha peale, kus ta on hea. No näed, treenerid... Seal pusles on veel üks praegu nagu selline küsimärk, ehk et uus möllumees on ju olemas, eks ju. Just. Ehk et Bruno Fernandes on väga hästi jaanuarist alates seal hakkama saanud ja natukene nad sarnast profiili on, ehk et kuidas panna nad nii-öelda kõrvuti, kas nad mahuvad kõrvuti. Me mäletame kõik, kuidas Inglismaa koondises oli omal ajal probleem. Kuidas panna Lampard ja Gerrard koos mängima, ei saadudki.
kes iganes seal parajasti treenerid olid, lõpuks sellega hakkama ei saanud, nii et seal on nagu sellist pusletamist kõvasti. No pusletamist, nii. Ja ühe asja võib-olla lisaksin veel, mis on nagu huvitav, lugesin Didier Deschampsi kohta, et justkui nagu treeneri nagu poolt vaadatuna, et tema suhtlus mängijatega on selles suhtes huvitav, et ta viib ennast kurssi, mida noored teevad. Kuulab sellist noorte muusikat, seal mingit prantsuse räppi ala on TikTokis, Tinder. Et ta viib ennast nagu samale justkui nagu tasemel, et tal oleks mängijatega nagu millestki rääkida, eks. Me ei tea, kas Sulsser teeb seda, võib-olla just on Popaga vaja seal natuke prantsuse räppi kuulata ja juttu ajada ja mehel on hoopis teine mäng, on ju. Me ei tea seda, see on lihtsalt selline spekulatsioon, aga huvitav oli lugeda seda, kuidas nagu Didier Deschamps nagu läheneb enda mängijatele. No nii on jah, igal juhul reedel Tottenham, Manchester United ja kui me ütlesime, et Tottenhami jaoks paus oli hea, sest Kane tuli vigastusest tagasi, Son sai sõjaväes ära käia rahulikult, eks ju, siis tegelikult Tottenhamil see paus võib-olla ka nagu sellise mängu ja muu korrastamise mõttes oli õigel ajal, sest vaatasin kiirelt siin Kalevi lobajutu ajal üle, et enne pausi 2 viimast premieris kaotasid. Me kõik mäletame, kukkusid välja meistrite liigast ja kukkusid välja ka FA Cupist, nii et selles mõttes, et uuesti järje peale saada, võib-olla oli siin seda mõtlemisaega veidi neil vaja. Aga tuleme meeskonna juurde nüüd, kes kaotas rohkem enne pausi kui 2 mängu viimastes mängudes. Liverpooli meeskond mängib Evertoniga. Meil on ka premieris laupäeval 4 mängu, aga et siin veidi nüüd ikkagi tempot lisada, siis hüppame kohe pühapäeva juurde ja sealt selgelt on üks mäng, mis torkab meile kohe silma. Everton ja Liverpool siis. Merseyside derby jah, kuidas on Parkil seekord, et väga huvitav on näha siis, et kuidas mõlemad meeskonnad peale seda koroonapausi nagu välja tulevad, et Liverpool justkui tuli seal treeningmängus päris teravalt välja, et Blackburni nad 5-0 võitsid, ei osalenud selles mängus, ei Salah ja oli keegi veel, äkki Virgil van Dijk, ma ei ole nüüd päris kindel, aga vaadati, et meestele väiksed sellised vigastusselaadsed asjad on ja otsustati, et ikkagi mehed kõrvale jäävad, nüüd kohe alustada derbi matsiga. Kurb muidugi see, et seal inimesi ei ole, et seal ükskõik kummal staadionil see mäng toimub, seal on väga selline vinge atmosfäär, et mäletan ühe korra vaatasin kodus, kui Goodison Parkil Liverpool mängis, Raku Klaavan oli põhis, isegi teleka taga tundus see asi selline hästi nagu pingeline ja pärast Ragnariga ka rääkides ütles, et see väljakul olles sa tundsid seda nagu intensiivsust ja sellist nagu rahva ka sellist nagu närvilisust ja sellist nagu sõjakust seal väljakul, et ilmselt see rahva fännide mitte osalemisel mängul, ma arvan, võib ka jätta mingi sellise pitseri sellele mängule, aga hästi kiiresti öeldes, et see rahvast tuleb sinna staadionile ikka võimalikult kähku tagasi saada, et need võivad igasuguseid kuradi helisid ja asju välja mõelda, aga see ikkagi, see peab olema seal, midagi teha ei ole. No jah, eks seda natuke dikteerib see olukord. Ma saan aru, siin maailmas, aga üldiselt ma väga loodan, et Liverpool võimalikult kiiresti selle asja seal Inglismaal ikkagi ära otsustab ja selle karika pea kohale nad tõsta saavad, et justkui tundub, et keeruline on siin midagi maha mängida, aga oleme ennegi näinud neid asju. No teoorias võib isegi juhtuda nii, et esmaspäeva õhtul me saame Inglismaal uue meistri. See küll eeldab seda, et pühapäeval siis selle derbimängu Liverpool võidab, mille tõenäosus on suhteliselt suur. Everton on omavahelise mängu viimati võitnud 2010. oktoobris, nii et peale seda on päris hulk mänge, täpsemalt öeldes 21 mängu on mängitud nii, et Everton ei ole võitnud 11 Liverpooli võitu 10 viiki, keda huvitab statistika, aga selle meistritiitli saamiseks lisaks sellele Evertoni vastu võidule on vaja veel seda, et esmaspäeval siis City Burnley vastu libastub ja annab Burnleyle võidu, nii et see tähendaks, nii et põhimõtteliselt teistpidi öeldes Liverpoolil on meistriks tulekuks vaja nüüd ülejäänud mängudest 6 punkti, et siis ei suuda enam mitte midagi seal väärata seda. Liverpool, nagu Kalev alustas selle mängu sissejuhatust, Liverpool tegelikult ju tuli siia koroonapausile suhteliselt naljaka seeriaga, ehk et meeskond, kes oli Inglismaal ikkagi väga selgelt domineerinud, siis päris seal vahetult enne koroona peale minekut juhtus lugu, et viimasest 6 punktimängust 4 kaotati. Ja sinna jääb siis väga kurb väljakukkumine meistrite liigast, eks ju, Atletico vastu, kukuti välja FA karikasarjast Chelsea vastu ja siis samamoodi ka liigas libastumisi tuli, nii et
konkreetselt Watfordi vastu just ja meenutame, et Watford on hetkel siis 17. kohal napilt väljakukkumisest ülevalpool, nii et Kloppil samamoodi võib-olla oli aega siin natuke vaadata, et mis seal lõpupoole valesti läks. Võib-olla jah, nende jaoks tuli see koroonapaus nagu natuke õigel ajal, et arvestades ka seda Kloppi stiili, et millist stiili see Liverpool mängib, siis selline intensiivne jalgpall, mehed väga palju panevad energiat sinna väljakule, vaadates seda mängude graafikut, mängid Champions League'i, mängid liigat, mängid karikat. Nüüd tulevad värskelt tagasi, et nende jaoks võib-olla tõesti see tuli õigel ajal. Siin inimeste manageerimisest ja motiveerimisest just rääkisime Tarmo puhul, et Tarmo, sul on meeskond, kes pole 10 aastat vastasele vastu saanud tervimängus ja nüüd tuleb mäng täna õhtul. Mis sa nendele meestele ütled? Kas sa ütled, et kuule, et mehed proovime nüüd kuradi väärikalt mängida või et lõpetame selle pulli ära või kuidas su jutud nagu lähevad umbes? See on jälle nii, et pannakse nagu teise inimese sisse, no ma ei tea, et igal pool on omad mehhanismid. Praegu öeldi nii, Everton, Tarmo, siin on Everton, tee see mäng nüüd ära. Vahest Tarmo tuli, ütles, et mehed, ma nägin täna öösel unes, et me 2-0 võidame. ja võitsimegi. Ei, no igast asju võib rääkida, üks tudu võib rääkida kogu aeg, eks ole, mäng on ja pärast on näha, kes võidab, aga mingi tarkus või selline teooria või mis ta on, et umbes need peatreeneri põhiline ülesanne sellisel tasemel on motiveerimine. Nii et sa pead kuidagi neid motiveerima, eks ole, et nad on kõik ässad ja mitte ässad, ütleme, profid ja meisterlikud mängijad, nii edasi. See on üks asi, aga tihtipeale on näha, et meeskonnad on erinevalt motiveeritud. Nad on tulnud platsile erineva motivatsiooniga, nii et see ongi sinu töö ja kunst, et kuidas sa käima tõmbad, et mis teksti seal parasjagu aetakse, aga sa pead need motiveerima. Premieri tabel on nii tihe, et Everton 3 punktiga tõuseks kohe tabeli tagumisest poolest sinna Arsenaliga sama pulga peale, nii et seal on ka iga punkt on hirmus tähtis, et ja isegi kui võib-olla Euroopani enam ei ulatu, siis meenutame, et Inglismaal ka muidugi see aasta neid rahasid on juba jagatud võib-olla veidi teistmoodi, aga iga tabeli koht on nagu raha mõttes. Tabel on tihe ja mänge on palju. Ja, aga rääkinud ju tegelikult nagu ei ole veel Newcastle'ist, et kas nad nagu... Newcastle'ist on raske rääkida, tahtsin panna Newcastle Sheffield Unitedi oma panusesse, aga kahjuks ei ole panustajad leidnud võimalust sellise asja peale, et Newcastle skooriks, nii et seda ma ei saanud panna ja ma jätsin selle välja. Nii et Newcastle tuleb siis ka tagasi ja Sheffield Unitedi vastu mängitakse. Meil on meistre selge Saksamaal, vahepeal on juhtunud see, nii et Saksa liiga võib-olla hetkel kõige huvitavam ei ole. Jah, Saksamaas pikalt rääkima ei hakka, et Bayern ikkagi oodatult oma tiitli võitis, eks ju, kui Sats on võtnud alates detsembrist 54 punktis 52, siis seal palju võimalusi ei ole. 10 punkti hetkel Dortmundiga vahe. Selles mõttes lihtsalt nagu statistikutele nagu Kalev põnev teada, et kui eelmised 7 tiitlit, mis siin järjestikku on võidetud, siis keskmine punkti vahel 14 millegiga, siis praegu on 10, ilmselt see tuleb Bayern kriis. ja viimases mängus Bayern, kui meistriks tuli, võitis Werderi Bremenit, kes tegelikult nüüd on väga raskes seisus seal liigas, et nad on seal juba välja kukkumas, et äkki Werder on selles liigas üks kõige kauem püsinud meeskondi ja nüüd nad on selles tsoonis seal, et nad lõpeb ära see pidu. See on äkki väga kaua kestnud küll, jah. Seda mul ei meenu täpselt, aga see on väga kaua olnud. Hispaanias ka liiga palju üllatusi juhtunud ei ole, isegi ei paar ei suutnud seal vist Real Madridiga sammu pidada, aga Itaaliasse oli karikavõit ja minu arust hästi põnevaks läks seal. Ja, no tegime siin võib-olla eelmine kord Gattusole natuke liiga ja võitis selle peale kohe karika ja Sarril siiamaani nagu ei ole neid karikaid, ei saanud ta neid Napoliga ja tundub, et praegu Juventusega ka üleliia hästi ei lähe. Okei, liigas on veel kõik korras, aga ma nagu veel kord ütlen, et minu jaoks see Sarri mäng Juventusega ja ka Chelsea'ga ei toimi nii, nagu tal asjad toimisid Napolis. Aga miks ei toimi? See on kohe näha, see on poole aeglasem. Just olen sinuga väga nõus, et Juventuse võib-olla need mängijad, kes sinna valitud on, need ei sobigi sellesse skeemi, mida ta mängida tahab. Ja tal on ka võib-olla mingis mõttes mingid sunnitud justkui käigud. Okei, sa ei saa öelda, et Ronaldo on sunnitud käik, on ju, aga ta ilmselt väravaid lööks igas meeskonnas, aga kindlasti nagu tundub, et mingid nagu justkui nupud on tal puudu, mida ta tahaks.
mis on ehk et karikast jäädi nüüd ilma ja Gattuso tõepoolest oma treenerikarjääri kõige esimese karika võttis, et meie virtuaalne aplaus talle, sümpaatne mees, eks ju. Meenutame, et karikasarjad talle teoorias sobivad, sest ka Milani oma lühikese me perioodi rääkisime sellest ju seal eelmises saates ka. 5 finaali ja poolfinaalid, selles mõttes nüüd karika võid siia otsa, et treeneri loogiline jätk just nimelt. Juve puhul on ikkagi põnev see, et Juve ka kõik viimased aastad meistriks olnud sats täna ikkagi juhib ainult 1 punktiga Lazio ees. Ja selles mõttes me loodetavasti saame Itaalias ikkagi põneva hooaja lõpu veel. Erinevalt siis eelpool just räägitud Saksamaast, eks ju, kus ikkagi vahed tehti varakult selgeks. Nii et tõepoolest laupäeval homme algab siis ka Serie A pihta, nii et järjekordne Euroopa suurliiga alustab. No meil on tegelikult ju stuudios pidamine ka nii-öelda Serie A otsekontaktidena, et kuidas siis Cagliari valmis on. Ma saan aru, et Klaavan ja tema meeskonnakaaslased koos kõikide teiste Itaalia satsidega seda nii-öelda COVID testi saavad rohkem, kui võib-olla mehed kohvi joovad. No kohvi ilmselt juuakse rohkem seal söögi peale ja siis kui igasugune hetk selleks on, aga jaa, iga 3 päeva tagant tehakse COVID test mängijatele, staffile, kõigile klubitöötajatele, et ikkagi asi oleks võimalikult safe seal, et iga 3 päeva tagant aetakse see ork sulle ninaauku. Aetakse ork ninaauku ja nagu ka Rakko ütles, et suured mehed tulevad välja ja pisarad on silmis iga kord, et eks see natuke hakkab ka juba ära tüütama, et kogu aeg sulle midagi sinna ninna topitakse. Uus peatreener neil, saame näha, millise käekirjaga see peatreener on. Veel ei ole kindel, millist formatsiooni nad mängima tahavad hakata. Tundub, nagu tahaksid ka 3-5-2, aga neil on ka seal küsimus nagu mingite mängijate osas, et saame näha, kas see on 3-5-2, on see 4-3-3 või on see midagi muud, et igatahes peatreener on värvikas, et päikseprillid ikkagi on trenni sees ja värvikas kujus on. Aga Klaavani jaoks paus, kõik nii-öelda vanad kondid luud tervet, et selles mõttes on valmis mängima? Jaa, ma arvan, et mees on valmis mängima ja väljakule ta jookseb, et eks nii vanale mehele see paus ikkagi on hästi mõjunud, et on saanud natuke nagu... Jah, me rääkisime õige mitmest satsis siin, et kas või kui hästi paus mõjub siia Cagliarile. Võib-olla oli selle pausi vaata, et kõige rohkem tänastest lugudest, keda me puutusime vaja. Cagliari enne pausi pole võitnud 11 mängu. Jah, aga samas võib-olla see nende jaoks ei tulnud ka heal hetkel see paus, sest et võeti uus peatreener oleks tahtnud kohe meeskonna kätte saada, ilmselt kohe minna sinna laagrisse, kuidas iganes see itaaliakeelne see nimetus on retiro või mis iganes see on nagu selline mingis mõttes nagu kriisilaager või kuidas nad seda ütlevad, et ta oleks taht ilmselt laagrisse minna, tegelikult treener tahtis ka praegu laagrisse minna, aga seal ei antud mitte mingisugust luba mingite laagrite korraldamiseks, et just kui võiks arvata, et paus tuli nende jaoks õigel ajal, samas uus peatreener oleks tahtnud kindlasti kohe meeskonna saada, enda ideid seal jagada, et kuidas meil asjad käima võiks hakata, aga... Ei, kindlasti nõus, lihtsalt see 11-mänguline seeria on nii muljetavaldav jutumärkides, et isegi viimasel satsile Brescial ei ole nii pikka võiduta seeriat, nii et tõepoolest Cagliari hetkel siis Serie A tabelis on selles arvestuses kõige esimene. Ja ütlesime, et Juve Lazio on seal teistel natuke eest ära punktise vahega. Neil samamoodi Euroopa kohtade pärast ikkagi lahing käib. Atalanta hetkel 4. kohal. Atalantaga meistrite liigas alles veel sees kohe, sellest ka hästi kiiresti räägime ja AS Rooma seal 5. kohal, seal on ka ainult 3 punkti vahet, nii et kindlasti seal on põnevaid mänge tulemas küll ja veel. Meie tänane viimane teema, hästi kiirelt räägime ära, et UEFA tõepoolest tegi ära otsuse, et meistrite liiga mängitakse ikkagi lõpuni augustikuus. Ehk et lühidalt see tuleb selline äge turniir, 14 päeva, 12 mängu. Et mida ei ole veel ära otsustatud, on siis see, et kuidas mängitakse lõpuni need korduskohtumised, kus siis 4. paaris on teine mäng pidamata, ehk et pidamata on paarides City Real, kõik paarid väga põnevad, muidugi Bayern Chelsea, Juventus Lyon ja Barcelona Napoli, nendest siis võib-olla Bayern Chelsea on peale esimest mängu suhteliselt nagu otsustatud seal Bayern ikkagi võõrsil Londonis võitis. Juve Lyon võitis esimese ja Barcelona Napoli oli viik, City Real, City võitis võõrsil esimese 2-1, nii et Guardiolal oli Hispaaniast nagu kõva tulemus, aga see, kas need toimuvad nüüd teise meeskonna kodustaadionil või
ka Portugalis, ehk et kuna turniir läheb Portugali, siis on ka võimalus, et ka need mängud viiakse Portugali. Põhimõtteliselt meistrite liiga alates veerandfinaalidest toimub kõik siis Lissabonis. Et ma ei tea, siin on Tarmo sul jälle midagi öelda, et kas siin mõni nendest meeskondadest, mõni treeneritest mõtleb, et see on võib-olla eluvõimalus see tiitel ära viia, et võib-olla selline 2 mängust süsteem versus 1 kiire mänguga lühike turniir annab kellelegi eelise. Võib-olla on üllatusvõimalusi või sellist koba koefitsienti rohkem. Ja kõike võib olla, aga ma ei arva, et selle peale saab ehitada midagi nagu, et loomulikult ühtedele võib ta meeldida, teistele leiavad, et see on meie võimalus, et teeme ära, aga palju selle mõttega nagu ära ei tee, et eks näis, mis mängud toovad. Seal tekib klubi nagu puhtalt sellise nagu ajaraami mõttes ka, et sa pead põhimõtteliselt suvel ikkagi keset augustikuud olema juba nagu tippvormis, sa tahad ikkagi seda karikat võita, eks ju. Muidu seal ja, aga kuna see juba on selline eriline suvi või eriline aeg, et siis ma arvan, et ikka erilised olukorrad on inimestele juba konti mööda, nii et ollaksegi valmis ja tehakse. No seal on satsid, kes mängivad põhimõtteliselt ju siin juulikuus ka veel ja siis on satsid, kes pole kaua mänginud. Lyon ja PSG. Lyon ja PSG, need saagi mängida. Oma vahel hakkad mängima. Aga seal on küll suur eelis ikka. Ja ma arvaks ka, et seal kindlasti mingid eelised tekivad, et Inglismaal ju meeskonnad tulevad mingi kindla nagu rütmi pealt. Okei, neil lõpeb ka liiga siin üsna pea ära, aga ikkagi nad tulevad, tekib mingi rutiin, mingi rütm, eks, aga Lyonil ja PSG-l ju seda rütmi ei ole. See on natuke sama näide, nagu on alati olnud, kui tavaline hooaeg on olnud, kuidas ütleme, et Venemaa klubid jõuavad, isegi kui nad jõuavad alagrupist edasi meistrite liigas näiteks, siis on see talvepaus ja pärast seda nad tulevad, nad lähevad küll kuskil Hispaaniasse laagrisse või midagi, aga see ikkagi ei asenda seda. Sul ei ole seda mängurütmi, rutiini ei teki seda iga nädalast, et aga jaa, see on nagu huvitav, et üks mäng ju veerandfinaalid, poolfinaalid, finaal, et ühes mängus võib ju kõike juhtuda ja mis minu arust on kõige sellisem võib-olla selline kütkestavam seal, et sul ei ole seda koduväljaku eelist enam. Paljudel meeskondadel tegelikult see on ikkagi suur trump tagataskus, et võtame kas või näiteks seal Partsa või võtame selle sama näiteks Napoli või võtame seal no niisugune koondiste tasemel miniturniir ainult klubid teevad. Barcelona peatreener väga konkreetselt võttiski sõna, ütles, et arvestades, mis möll käis Napoli kodustaadionil, kui nad sealt 1-1 tagasi tulid, et oleks äärmiselt ebaõiglane, kui nemad ei saaks seda teha isegi oma tühjal statkal, eks ju. Ehk et isegi sellise satsi mehed ütlevad, et seal on mingisugune point, et tõepoolest televaatel võib-olla ei ole suurt vahet, et kas see on Lissabonis või Camp Noul. Lõppkokkuvõttes vähem vinguda ja peaasi, et mängida saab tegelikult. Huvitav saab olema see, kas sellel turniiril juba pealtvaatajad on lubatud või ei ole. Ja seda otsustatakse jooksvalt, nii et saame näha, kas äkki on põhjust ikkagi augusti keskel veel Portugali minna, et veerandfinaalid siis vahemikus 12–15 4 päeva jooksul ja poolfinaalid 18–19 august ja meistrite liiga võitja selle plaani järgi selgub 23. augustil. Umbes sama süsteem ka Euroopa liigas, seal on siis R16 pidamata mängud mängitakse 5.–6. augustil ja vahemikus 10–21 selgub ka Euroopa liiga võitjat. Seal võib-olla siis Manchester Unitedi fännidel on nagu elevust, sest seal tõepoolest see punane Manchesteri klubi on endiselt süsteemis sees. Kuule saatejuht, me oleme nüüd väga pikalt täna rääkinud, aga rääkisime ka selle võrra pikemalt, et järgmisel nädalal me siin ei kohtu, sest me lähme ka vaatama, kuidas üle lõkke hüpatakse ja kohtume siis juba ilmselt ülejärgmisel nädalal. Et oli väga tore teiega siin rääkida. Oota, meil on veel ju pannud ka. Õige, vabandust. Kõige vanaisa pihta, võtab 0 ringi ja tahab juba tiitrit peale panna. Nii, ja tõepoolest on juhtunud taaskord imelisi asju, nii nagu meil siin ka koduses liigas seda on toimunud. Ehk et võtame kokku eelmise nädala panustamised oli siis nii, et Tarmo panustas 15 eurot selle peale, et Leipzig võidab Hoffenheimi, mis loomulikult ka nii läks ja City võidab Arsenali, kes meid kuulas, see teab, et City tõepoolest Arsenali võitis, selle koefitsient oli 1,9, nii et 15 eurost sai kohe 28,5 ehk et kokku on Tarmol 53 eurot 50 senti. Ta on plussis võrreldes algusega.
No 100-ga alustasin. Õige, 100-ga. Mitte väga suures. Sorry, 100-ga. Mõtlesin 50-ga. Lapsed käige koolis ja kui vähegi võimalus, matemaatika, füüsika eriklass võiks see olla. Võiks see olla küll, jah. Nii, okei. Mina panustasin 50 ja läksin väga kindla variandi peale, sest olin täiesti veendunud, et Kuressaare kodus Leegionile kaotab ja kui selline mees nagu Deniss Vnukov oleks oma penalt ära löönud, siis oleks ka kõik õieti läinud. Aga tõepoolest see mäng lõppes 0-0 viigiga, nii et mind ei aidanud ka see, et Barcelona võitis Mallorcat ja Real võitis Eibarri, nii et minu kombo läks viltu, kaotasin 50 eurot ja mul on nüüd järel 107, mis on plussis. Nii, mis on plussis, just täpselt. Ja Kalev, sina pakkusid ka mingeid asju 50 euro peale? Ma pakkusin, et Tammeka Flora lüüakse üle 2,5, Flora sai sellega üksi hakkama ja ma pakkusin, et mis mul veel oli, Kalev oli üle 2,5 kokku, nii et väga kindla peale minek, jälle 45 eurot taskusse, kokku on 229,7. Toomas, kas see on plussis või ei ole, aita mind? See on suurepäraselt plussis ja tõepoolest jättes naljad kõrvale, siis Kalevit peab kiitma, Kalev on suutnud oma 100 eurost teha lühikese ajaga 229. Aga nagu me varemgi Kalevi sportlike saavutuste puhul oleme näinud, et see pikalt ei kesta, et siin ikkagi vormilangus mingil hetkel tuleb. Räägime kiirelt ära ka uued pakkumised. Tarmo arvab, et Watford Leicesteri mängus lüüakse laupäeval 2 peale kokku üle 2 värava ehk et vähemalt 3 ja et pühapäeval Chelsea võidab Birminghamis Aston Villat, nii et see teeb koefitsiendiks kokku 2,9, paneb 20 eurot mängu kindla peale, jälle vaikselt lähme sinna 100 juurde tagasi. 2,9 on ikkagi juba päris hea koefitsient, oleme ausad. Ja mina panin oma kombosse, panin 2 väljalangemismängu ehk et Norwich Southampton võidab Southampton ja Watford Leicester võidab Leicester ehk et ma pakun, et need, kes täna ka seal Premieris kõige tagumises otsas on, need sealt enam välja ei tule, sest ajalugu ei tunne näidet, et need, kes enne koroonapausi viimase 3 on, oleks sealt kunagi ka varem ajaloos välja tulnud. Jah, mina lähen 2 mängu peale ja arvan, et nüüd võib tekkida tükk sisse, sest kõige vähem ma olen sellest kindel, aga et Tottenham Hotspur Manchester United lüüakse kokku üle 1,5 värava. Ma natukene kardan seda, ma ei karda oma teist panust Everton Liverpool, et Liverpool võtab sealt võidu ja kokku on mul siis 2,14 ja mängu läks mul konservatiivsena seekord, kuna ma tõesti olen libedal jääl, läks 30. Jah, mina panin 50 eurot ja minu koefitsiendiks tuli väga korralik 4,66, nii et siit võib ikkagi mõni mees mul hakata selges vastu tulema, aga seda kõike näeme juba järgmisel korral ja oli tore, nagu ütlesin. Oli tore, kohtumiseni. Aitäh, nägemist. Head päeva.